Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jafor bái kilip di beci aní di añár dustó. Fera muijje yián zane né, zine maijje, zinore 7 din, 7 din maraiyé. Feram furu hoóde yían, age Allah baade feram furur izzot hoddúr óiye dé. Feram muijja maincé feram furu hoóde zaga yíanor mortaba hoddúr baijjíl dé. Age Allah baade íba búli goijjíl dé. Age Allah baade búli goijjé dé. Edúkkun baáttu manúic aiccé dé, honóggua maincé en noó hoó, hoitó noó de, búliye. Hukkona búliye hoitó noó de, íbar debotú douk, maincé douk. Maincé íbaré biccác goijjé toó. Edún maincé matá gora 20,000 tiañ dóre, ek góror mazé 2 lak tiañ dóre tiañ foijjé, 3 lak tiañ dóre tiañ foijjé. Hé, 60 lak diyé tiañ, yían zano né? Ére fera muijje tiañ ho tiañ asé? Ukkóra búlo diyé dé, fera muijje maincé tiañ ho tiañ asé? Honó giya gorí hoiddé no. Jafor bái, yián goijjé fera muijje maincór honó kúra mari dé no. Fera muijje maincór ho tiañ asé, andele fera furumá din manúic ói zagái. Hínottú guzara, koumor moddé bidiyo gorí guzara foittó toó. Añára fera furu aiccé, uwaiccé, añára fera furumá uwaiccé, añára fera furumá uwaiccé, guzara foittó. Age Allah baade bulu usila ítarar. Hukkora bulu usila. Feram furur ek kotar mazé, macállah, Allaye bulur áte feram furur taarif goráiye. Duniyai deki taajjub óiye, honó zaga mazé matá gana 20,000 tiañ dóre no de, gór bise matá gana 20,000 tiañ dóre no de. Hukkora bulu iye diye diya. Age Allah baade hukkora bulu iye maincé to mari mare. Hoiye maincé biccác goijjé dé re. Ki bare maincé ekku baat, baáror maincé, baáror dekte maincé biccác, fera muijje biccác no gore. Lekin baáror maincé endilla biccác goijjé ba. Hé, tiañ 3 lak gonilo, 15 gonilo, 3 lak, 3 lak tiañ gonilo. Gono de, one gono de. Baáror maincé ku hukkora bulur eddúr ekin de, hoddúr ekin. Hé duniyai deki añára dibolla añára ki añára hoilam diya. Añára dibolla añára tiyar así na bati. Edin na bulur ami disi. Hukkora bulure. Perecani no óiye, añára abbar diyum de, incállah, Molana sábe dibo. Nur Bodda asé, añára así, ere, añára hono manúic así. Incállah, aijja macor mazé abbar dibo. Añár torfóttu 11 lak tiañ diyo. Murubbi bái, ene bazi. Ela gorib manúic, añí to, cúkuriya, alhamdulillah. Aijja añár torfóttu, añí 11 lak tiañ mastur ore tuáñra diyo. Murubbi lo. Gorib, gorib sairi diyo, beci gorib, nihayat gorib asé diyo, dibo. Tinzon 6000 tiañ bái no to. Iyan bulu, mastor bulur aijja kilip iyan murubbi lo, ehóno asé. Ya, utara ke to ajo. Añárar fuain háile manúic ine hái faribo de. Ine háibo. Añárar fuain háile ine to fuain hái faribo. Saina tákkum. Em hoiyi. Kiyólla eddur biccác gorí de, añára baáror maincé, fera muijja no añára. Añára eddur mastor bulure, ukkora bulure eddur biccác gorí de, Jafor bái. Aijja fera bulur hoddúr izzot óiye, ukkora bulur hoddúr izzot óiye, tuáñra hoddúr izzot óiye, tuáñra hoi faro na fera muijje. Ukkora bulur zoriya tuáñra fera muijje maincé hoddúr izzot faiyé hoi faro na. Tuáñrar fara táiyere maincé uwaiccé dana gore. Fera bulur ukkora matá gana 20,000 tiañ dóre de. Matá gana 20,000. Zo, tiañ logai. Eén hoiyóre duniyai bukko zani, duniyai dekké dekké na. Hono zagat no din dilla. Matá gana 20,000 tiañ dóre gorí. Baáror maincé age Allah baade baáror maincé musáda goijjé, bulure biccác goijjé. Tuáñra fera muijjer izzot óiye. Fera muijjer manúic aile duk no fa. Iyan tuáñra fera muijjer izzot óiye, tuáñra iyan buzí faro na? Buzí faile ane bisar goró. Tuáñrar izzot hoddúr óiye diyan. Ukkora bulur zoriya tuáñra fera muijjer hoddúr izzot óiye diyan. Tuáñra fera muijje, tuáñra fera muijjer maincé hotiya diyo. Baáror maincé hodún diye, 60 lak tiañ diye. Há? Ei tuáñra fera muijjer izzot no na? Tuáñra fera muijjore hoddúr izzot diye, ukkora bulur hoddúr izzot faiyó. Ukkora bulur zoriya hoddúr izzot faiyó tuáñra. Iyan báfi faro na fera muijje maincé? Iyan añára buzí faijjó de óile, maijjé de inore bodola lo, inore bisar, inore goró. Goríbar torika beci asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora kúci óiyo né? Añára bái inolla dua goríba zeno, incállah. Ói, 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 ítara aró onoráre de fán. Hár woktór mazé koumolla fikír goré fán. Onorá añárar farat aiccó, añárar zimma, añárattú no táile, añárar Misá suin, añárar hókkore awaz diyé de añárar guccí, añárar báiyain, Allaye tarare aró diya fouk, aró diya fouk, aró diya fouk. Onorá eçé aiccó de eçé honó, onorár honókkan cis bidda hañthi óiye de asé né? Honó department loiye de asé né? Onoráre honó feran buijje, idargo baijje, doró hotá hoiye de asé né? Onoráre añára zeddúr fari heddúr, onorár meheman nowazir mazé hók adai goijjí né? Toi onorá hás gorí feran buijjalla dua goríba, hás gorí añárar Ukota Bului Sirung gorí aró manúic ónore zaga diyé, manúic ónore hefazot goijjé, maincóre barái ainné goi, aró zedún maincé ibar fúañti Saudi Arobottú tiañ diyé, bekkúnore Allaye hár musibotottún hefazot gorók, amodonir mazé borkot douk, taráre Allaye duniya ahérator mazé kamiyab nosib gorók.